Бэс ыйын сырылатан-сырбатан бүтэй куйаас күнүгэр Чурапчыттан Уус Алдантан саҕаламмыт аартыктар ытык Таатта сиригэр силбэстилэр. Илин эҥэр түмэллэрин үлэһиттэрэ үһүс сайыннарын тэрийэр Доҕордоһуу кубога диэн көрсөн сүбэ-соргу буолар, үлэ туһунан кэпсэтэр, хардарыта санаа атастаһар уонна самаан сайын күөх дуолугар сынньанар көрсүһүүлэрэ быйыл талыы-талба Таатта сиригэр буолла. Ыалдьыттар самаан сайын күөх долгураҥар сууламмыт Чөркөөх түмэлигэр долгуйа үөрэ үктэнэн, тута дьиэлээхтэр далбардарыгар киирэн, үлэлэринэн биир эйгэлээхтэр, ситими өрүү да тута сылдьааччылар күө-дьаа буола түһэллэр. Суорун Омоллоон аатынан Чөркөөх түмэлин салайааччыта Михаил Протодьяконов таатталардыы уу сахалыы уустаан-ураннаан, бэйэтин киэбинэн хааһахтан хостоон эрэрдии сэһэн-сэппэн сэргэҕин, сонун үтүөтүн кэпсии тоһуйар. Суорун Омоллоон көҕүлээһининэн, бар дьон сомоҕо күүһүнэн баара эрэ алта аҥар ыйынан аһаҕас халлаан анныгар тэриллэн, оччоттон баччаҕа диэри үтүмэн киһини сөхтөрөр, эһиил төрүттэммитэ 50 сыла туолар түмэлтэн аан аһар тэрээһин алгыһын көтөҕөллөр. Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон сүүс сүбэ юбилейнаах сыла. Онно булан оскуолабыт Платон Алексеевич Ойунскай аатынан орто оскуола сүүс сүбэ сыла. Чөкөөхтөөҕү участковай балыһабыт эмиэ сүүсүйбэтэ. Онно Таатта хоспут биһун ыла. Онно бу эһиил бу бу музейбыт түмэлбит лаана эмиэ биһуннаах биһун биһун туолар. Бу тэрээһини иллэрээ сыл Суоттутааҕы доҕордоһуу түмэлин үлэһиттэрэ сүрэхтээбиттэр, былырыын ыаллыы сытар Чурапчыга ыытыллыбыт. Түмэл үлэһиттэрэ тэрээһин былаһын тухары бу буола турар түгэни, бу тулалыыр кэрэни, бу күн бэлэхтиир көстүүлэрин хаартыскаҕа хатаан, видеоҕа устан, тэрээһин тосхолугар олоҕуран бэйэ ыккардыгар күрэхтэстилэр. Ону сэргэ ырыаҕа, хоһооҥҥо, оонньууларга эмиэ кыайыылаахтары таһааран, эһиил доҕордоһуу кубога ханна буолуоҕун быһаараллар. Уйгу сирэ Уус Алдан эдэр уолаттара, хатыҥнардаах чараҥнардаах Чурапчы халыҥ хамаандата, талах курдаах Таатта талыы дьоно хардарыта ылбаҕай ырыанан, эҕэрдэ тылларынан көрсүһүүнү иилииллэр. Аты мин бу Таатта улууһугар олох бастакыбын кэллим. Аха. Манна Тааттаҕа күрэхтэһии буолар диэбиттэр олох үөрэ-үөрэ анаабытым. Олох барыахпын хайатыр даҕаны барыахпын наада ийэмин бу Чөркөөх музейын көрө, литература музейы көрө кэлбитим. Старший туохпут үлэһэппит, экскурсовод кини улаанна Арсистыбанна 30 сыл үлээбитэ. Онно олох билиҥҥээҥҥи даҕаны ситэри барытын билбэппин диир. Биһи буоллаҕына биир-икки эрэ сыл үлээтэхпит Онно олох үрдүнэн эрэ кэпсиэхпитин сөп. Кинини кытта холоотохпутуна бэйэбитин. Аха. Күн аайы олох үөрэнэ-үөрэнэ сылдьаҕын. Сайыҥҥы өттүгэр барыта үксүн тутуу өттүгэр сылдьабыт, туох өттүгэр, ремонт өттүгэр. Холоро былырыын былаанна биир саҥа балаҕан туппуппут, гараж туттубут, быйыл эмиэ икки дьиэ тутан эрэбит. Күһүн былаанна муус баҕатылабыт, үс үс түөрт тыһыынчаҕа тиийэн муус ылабыт. Онон тойбутунан кыһын сыр оҥоробут дии. Аха. Вот сыр оҥоробут дьэ сааскы сезон диэн эмиэ бэйэтэ туһунан туох буолар. Үлэ бөҕөтүн дьэ көрсөбүт. Бу же уолаттар бары итинник туохха дьабыт. Тутууга сылдьабыт, музейда кэпсиибит, трактористыбыт даҕаны, ол муус мууска даҕаны сыырга да сылдьабыт, фигуралары оҥортуубут, хайыбыт. Сүүйэ тухары бигэ бөҕө тирэхтэниҥ. Күн сыралыгар сыламнаан, аҕыйах күн кытара кыыһар сардаана сибэкки кэрэтин баттаһа Ойуунускай алааһыгар тиийэбит. Таатта эбэ наҕыллык намылыйа устар, кыыс хатыҥ күөх суугуна сэрэнэ сипсийэр кэрэ көстүүлээх алаас бу намчы сибэккинэн симэнэн, өссө муҥутаан тупсубут торолуйбут, абылыы кууһар күүһэ өссө улааппыт курдук. Ис-искиттэн сымнаан, сылаанньыйан, өрө биэрэ сылдьыбыт бэйэҥ чуумпуран, иһийэн хаалар турукка киллэрэр алаас, күҥҥэ көрдөрбүт чулуу уолун сэһэнэ, кини үөрэммит оскуолатыттан саҕаланар. Манна тахсар тылы, төлө көтөр санааны ыалдьыттарбыт өйгө-сүрэххэ иҥэринэн, алаас сылаас тыынын-салгынын алгыстаах көҥүл оҥостон, ытык алаас ичигэс эйгэтигэр киирэллэр. Аҥаттан Долгуйа айылҕам ситтэҕэ Өбүгэм өттөҕөр мин аҕам олоҕор. Былатыан Ойуунускай балаҕаныгар тиэрдэр ыллык суоломооно оспот дьылҕатынан, дьон долгуйар иэйиилээх манна субуллар көстүүтүнэн өрүү даҕаны тыыннаах буолуоҕа. Улуу киһи аатын кытта ыкса ситимнээх, киниэхэ дьоллоох биһик буолбут балаҕан манна сылдьыбыт хас биирдии киһиэхэ уйаҕас иэйиини уһугуннарар. Ойуунускай аатынан, киниэхэ ананар тылынан туолар иэримэ дьиэҕэ кэпсээн кэрэтэ тиһиллэр, сэһэн сэргэҕэ тиллэр. Аан бастаан кэлэн баран үһүддэн долгуйбутум. Балаҕаҥҥа киллэрбиттэригэр улахан долгуйонно буолбута. Бу балаҕаҥҥа олох бу улуу бар дьон саха сирэйдээх барыта үгүрүйэр киһитин төрөөбүт балаҕаныгар киирдим диэн бу хайда эрэ ураты олох туох долгуйуу буолар этэ. Билигин да долгуйабын син биир. Кини манна улааттаҕа, манна бу атах сынньах сүүрэ сылдьыбыта буолуо диэн манна аһаан сиэн манна утуйан мантан дьэ кэпсээн-ипсээн киһи буолан таҕыстаҕа дии. Коллегаларбыт, биир идэлээхтэрбит кэпсээннэрэ-ипсээннэрэ үчүгэйэ, киһини тардара, билэллэрэ-көрөллөрө элбэҕэ. Ойуунускай бастакы таптала Сүөкүччэ буоларын барыта киһи билэр дии. Ону кини төрөөбүт алааһа бу биһи кэннибитигэр баар. Итиннэ ыаллыы олордохторо дии. Онно били оҕолор отто торбос көрө, торбос хомуйа, анах хомуйа сылдьар кэмнэригэр тап ити көрсөн ото оччолорго наһаа улахан таптал буолар мээнэ өһө Уоллаах кыыс доҕордоһуу быһыытынан бу тыаҕа көрсөллөр эбит. Аха, ону Людмила Николаевна биир сыл батыһыннара сылдьан манна миэхэ кэпсээбитэ. Аха, ону итинэн харыйа олоппуттар, ол харыйалара бааллар. Хөп аллея оҥорбута кинилэргэ анаан. Хөп ол харыйалара билигин да бааллар бу хатын кэннигэр. Уонна итиннэ ыскамыйка оҥорбут хаста иһилинэ. Бааллар. Кини Людмила Кузьмина наһаа үчүгүйдүк быдык ис киириилээхтик, хайда эрэ наһаа кинилэр тапталларын харыстаан кэпсиир этэ. Ыалдьыттар бу мааны алааска ыксаабакка аа-дьуо хааман, ытык сир эйигин бүтүннүү кууһан абылаан кэбиһэр алыбыгар киирэн, бииртэн биир арыллан иһэр кэрэтин кэрэхсээн, умсугуйа-дуоһуйа ойуулуу одуулаан, бэл олоҥхо омуннаах тылынан устар ууну сомоҕолоотулар, хоһоон хомуһуннаах тылынан хомоҕойдук хоһуйдулар, чаабы-чыыбы чабырҕах чаҕылыс тылынан чаҕылыннардылар. Хатан үтэһэ хаарыйан сииһэ баран хаһыытаан үүрбүттэр. Ол курдук үскэ бүптээх балаһабайдаах баараҕай ыал буолан үллэн үөскээн олорбуттар. Эйиигин, ийэккэм, өстөөхпүт саанара, эн уолун сүрэҕин дьэ сиэтиэх буолара. Сэттэ күттриитэ бүрүөһүннээх ньахайда хаарыскай кыз былыты була сүйбүт бырдьырын оҕустаах, халлаана хайа сүйбүт хара саадьаҕайнахтаах сыҥ-сыҥ боросуун оҕонньор аҕалаах күрүйбэт ятай күтүөттээх күн хара кыыс буолабын Жанна Бурмистрова Таатта. Салгыы норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон төрөөбүт сайылыгар ытык таҥаһа алааска тиийэбит. Былырыыҥҥыттан Чөркөөх түмэлин үлэһиттэрин кыһамньыларынан күрүөтүн тутууларын саҥардыыга, тупсарыыга күүстээх үлэ баран, билигин сайылык биллэ сэргэхсийэн турар. Кэҥэс балаҕан, кэккэлэһэ турар ампаардар, Суорун Омоллоон хаартыска таһаарбыт дьоҕус дьиэтэ, Куохайаан балаҕана барыта кэрэхсэтэр кэпсээннээх. Сайылыгын хайаан даҕаны сөргүтүөхтээхпит диэн суллан хаалбыт эргэ күрүөтүн ГУПЖХ филиала Тааттатааҕы филиалын хорсун хоодуот туруу үлэһит уолаттара аҕыйах хонук иһинэн бу барытын эргэн бүтэрбиттэрэ. Онтон маһын бэлэмнээһиҥҥэ буллан олохтоох дьаһалта Андрей Петрович салалтатынан, Семенов салалтатынан бэлэмнэммитэ. Оннуттан бу быйылгы юбилейдаах сылга бу сыбаҕын иҥинин былырыын субботнигынан оҥорбуппут, оҥоҕун эмиэ өрөмүөннээбиппит. Быйыл буоллаҕына 120 сыллаах үбүлүөйүгэр балаҕан ыйын 14-үгэр быйыл бараан өттүгэр эмиэ экспозицияны бэлэмниэхтээхпит. Онон сытык киэбит бу төрөөбүт-үөскээбит, үүммүт-сайдыбыт миэстэтэ балаҕана хайаан даҕаны хараллыахтаах, көрүллүөхтээх, тиллиэхтээх диэн баҕаттан. Дьоннор норуоттар, дьон норуот улуус салалтата, нэһилиэк салалтата уонна ити тэрилтэлэрбит ГУПЖХ курдук тэрилтэлэр күүс-көмө буоланнар үрдээҕин абырыллар. Онон кинилэргэ биһиги олох муҥуруох махталлаахпыт. Сырыыттан сырыы, тохтобултан тохтобул, Тааттабыт кэрэ сирдэрин кэпсээнинэн туолан, бу сылдьалларын тухары үлэ соруктарын, хайысхаларын туһунан сүбэлэһэн, түмэл үлэһиттэрэ улуус киинигэр баар Хадаайы кэрэ кырдалыгар Суорун Омоллоон 25 сыллааҕыта төрүттээбит Таатта литературнай художественнай түмэлигэр тиийэллэр. Салайааччы Владимир Таппыров кэлэктиибин кытта биир идэлээхтэрин үөрэ көрсөн, түмэл баайа-дуола хараллан турар дьиэҕэ атаараллар, харах харатын курдук харыстанар хартыыналары уус тыл арыаллаах көрдөрө кэпсииллэр. Горьков Юрий Алексеевич диэн худуоһунньукка хакастаан оҥотторбуттара тобу биһиэхэ музейбыт фондатыгар бэлэх. Ол бэлэҕэ буоллаҕына Кычкин Егор Дмитриевич диэн бу өр сылларга Томпо улууһугар оройуонугар Хэбэскэ кэмҥэ үлэлээбит халайар үлэ үлэлээбит киһи республика биллэр көстөр улахан бөдөҥ халайааччы. Аны те дьиэ кэргэнэ бу Дмитрий Коновичтыын билсэннэр Москваҕа Сосновой Борга ынньана сылдьан эмтэнэ сылдьаннар онно олорон билсибиттэр. Ол билсэн бу Дмитрий Коновичтан улахан этэргэ ылы кини үлэтин ытыктаан сөҕөн-махтайан бу биһи музейбыт арылларыгар 2001 сыллаахха бэлэхтээбиттэрэ. Худуоһунньук маны Ытык Күөлгэ оҥорбута, ороҕун сүрүн эскизтэрин иһин. Аны Дмитрий Конович бэйэтэ да бу олоҥхоҕо көстөр образтар бүтүннүүтэ бу хартыынаҕа холустаҕа түһэрэргэ Таатта дьонун сэргэтин устан түһэрэн хартыынаҕа үйэтитиэххэ наада диэн оччолорго этэр этэ. Онуттан худуоһунньук Юрий Алексеевич ону ылынан бу дьону нэһилиэктэр иһин кэрийэн, көрөн-истэн бу үлэтигэр ону холобур биирдиилээн да дьону киллэрэн турар. Таатта түмэллэрин этэр буоллахха, бу улахан түмэллэр бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх, буочардаах түмэллэр буолаллар. Биһи малартан элбэҕи билэбит, көрөбүт, элбэҕи бу научнай өттүттэн диэххэ сүрдээҕин элбэҕи туһанабыт уонна оттон сүбэлэтэбит даҕаны. Онон онтон бу биһи бүгүн бэйэбит коллегаларбытын көрсөн элбэҕи кэпсэттибит. Бу экспозиция хайдах турарыттан, экскурсоводтар хайдах кэпсииллэриттэн уонна оттон музейный предмет диэн бэйэтэ туспа историялаах, бэйэтэ туспа эйгэлээх буолар. Дьэ ол эйгэни кинилэр хайдах арыйаллар эбитий? Дьэ ону көрө сатаатыбыт. Уонна оттон онтон элбэҕи биллибит диэн саныыбын. Таатта талба сирэ чаҕылыйа тыгар күндэлэс күнүнэн уруйдаан, бүппэт сэһэннээх алгыстаах айанынан арыаллаан, харахтыы илик кэрэ сирдэрин көрдөрөн, далбардатан, бу үтүө күн силигэ ситтэ, соруга туолла. Быйылгы Доҕордоһуу кубогын Суотту түмэлин уолаттара кыайан, эһиил көрсүһүү Уус Алдан уйгулаах сиригэр буолуоҕа.